Gwell ret mont o pleustriñ war an teurel peulvanoù, sport an holl Vretoned dibaoe an amzerioù koushañ, pa blije d'hon tadoù ar C'halianed pilañ ar Romaned ganto. Ah! Bon, lâr an deoc'h geier tot nag eo. Geier bet brudet gant daou vrezelour anvet mat en Arvorig. Hag an tud all ivez. E fin an trifervet kantved hag e deroù an naontekvet, da vare ar Geltomaned hag ar romantelezh, e tiwanas mojenn an drouized bodet tro-dro d'un daol-benn da brezegenniñ pe gwashoc'h c'hoazh da aloubiñ tud ha loened d'o doueed. Gant Balzac ez eus kaoz eus temploù an drouized. Victor Hugo a lâr deus peulvanoù Karnag int monumanchoù keltiek drol ha teñval. Ha tud all, desket bras, 'vel Cambry pe Chateaubriand, a vez levezon ivez gant ar mojennoù-mañ hag a vez kavet en o skridoù pe en o romanchoù. Gwir eo e cheuc'hoc'h ar mojennoù keltiek eget ar c'hoñchinoù poblek e Breizh, lec'h ma zo kaoz atao deus korriganed o chom dindan ar peulvanioù gant hon nebeud pezhioù aour. Ret en deus mojenn ar Gelted e-pad pell c'hoazh, betek an naontekvet kantved. D'ar poent-se e voe dislavaret gant an arkeologourien mod nevez. Hag int da zisplegañ voe ket ar Gelted a voe kaoz. Kalz koshoc'h voe ar monumanchoù-se, bet savet en amzer an Neolitek, milvedoù abretoc'h. Stern eo bet an emgann betek fin an naontekvet kantved etre ar re a zivenne an eil soñj pe egile. Met hiziv e sur an traoù n'eo ket ar Gelted n'eus saet ar peulvanoù nag an taolioù-mein, na Marzhin ar strobineller na Viviane. Saet voent bet da c'hoût pelec'h voe interet ar re varv, pelec'h voe lec'hioù sakr pe pelec'h voe harzoù an douaroù ivez, hervez meno ar skiantourien atav. Ur vojenn all da ziskar c'hoazh. Tud zo a blij dezho kontañ n'eus nemet e Breizh lec'h ma vez kavet peulvanioù ha taolioù-mein. Gaou eo evel-just. Kavet vez deus outo e Bro-Japan, Indonezia, Korea, Bro-Vrazil, Bro-Golombia, Afrika hag en Europa a-bezh. Met gwir eo e stank ar pezhioù-mein uhel sanket 'ba douar Breizh memes tra. Hon daou vrezelour deus an Arvorig n'o deus graet mann 'bet 'ba 'n afer-se neuze. Met 'blam dezho eo bet plantet don ar vojenn-mañ 'ba pennoù an dud ha ket sur e chomo pell c'hoazh.